إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Далла хастам бинчул тӀаьхьа, Дела цхьаъ веш, пайхамар бакъвеш, Делан салам хуьлда цунна, шахӀадат далийначул тӀаьхьа, Дала Къуръан чохь боху: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай ийман диллина хилла болу нах, «كتب عليكم الصيام», шуна марха кхабар Дала тӀедиллина, парз дина тӀедожийна шуна, «كما كتب على الذين من قبلكم», шул хьалхарчарна тӀедилларе терра, «لعلكم تتقون», шу хир долуш Делах кхоьруш. Мархий бутт, Рамзан бутт, парз марха ду иза. И мархий бутт вайна тӀекхача герга бу. Юха пӀераскан де дийнахь марха хила а мега, юха пӀераскан дийнахь марха ца хилахь а, тӀедогӀу долчу юха шоьтан дийнахь, субботехь марха хир ду. 20-чу дийнахь, 20-й хӀокху беттан, суьйранна пӀераскан буьйсанна, буттагахьа пӀераскан дийнахь марха кхобур ду, марха лоцур ду. Нагахь санна пӀераскан буьйсанна бутт ца гахь, тӀаккха пӀераскан дийнахь марха, пӀераскан дийнахь суьйранна марха лоцур ду, тӀаккха 22-е число дуй, марха хуьлуш хуьлу. Цундела вукху пӀераскан дийнахь вай марха хила а, ца хила а мегаш долу дела, мархий баттах лаьцна хьехам тахана дӀаболор бу вай. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна: «بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت», аьлла, пайхамар аьлла, Делан салам хуьлда цунна. Бусалба дин пхеа хӀуманна тӀедоьгӀна ду аьлла. Хьалхарниг Дела цхьаъ веш, пайхамар бакъвеш тоьшалла дар ду. Ас тоьшалла до Дела цхьаъ хиларна, веза а, сийлахь ву и Дела. Ас тоьшалла до Мухьаммад пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, Дала шен элча вина ваийтарна хиларна, аьлла тоьшалла дар. Иза хьалхарниг ду. И тоьшалла динчул тӀаьхьа, Дела цхьаъ хиларца, пайхамар бакъ хиларца тоьшалла динчул тӀаьхьа, «وإقام الصلاة», ламаз дар ду. Ламаз, пхи ламаз дар ду. Дела догӀучу дийнахь и пхи ламаз парз ду. И парз дан дезаш ду. И парз ца дарра, иза Ӏеса хилар ду, и парз Дала тӀедиллина дац бохуш волчо, иза цунна тӀе керстаналла догӀуш ду. «وإيتاء الزكاة», шен даьхний тӀера закат даккхар ду. «وصوم رمضان», шарахь цкъа мархий бутт, Рамзан бутт кхабар ду. «وحج البيت», хьаьжцӀа вахар ду. И пхи хӀума бусалба стагана тӀедогӀуш ду, оцу пхеа хӀуманна тӀе бусалба дин доьгӀна ду, аьлла, пайхамар аьлла, Делан салам хуьлда цунна. Марха кхабар, хӀай ийман диллина хилла болу нах, аьлла Дала, ийман диллинчу нахе омра деш ду, марха кхабар Дала тӀедиллина шуна, шул хьалхарчу нахана Дала тӀедилларе терра. ТӀаккха шул хьалхарчарна, вайл хьалха хилла болчу бусалба нахана Дала тӀедиллина хиларе терра марха кхабар. ТӀедиллина массо а пайхамаршна Дала Ӏибадат дар тӀедиллина, хӀокху массо а пайхамарша Дела цхьаъ веш баьхкина бу, Дела цхьаъ варе кхойкхуш. Массо а пайхамар умматта иза Далла Ӏибадат деш хилла ду. ТӀаккха Далла Ӏибадатта, царна Дала тӀедиллина хилла долу Ӏибадатта, цу замане хьаьжжина Ӏибадат хилла-кх марха кхабар, цу замане хьаьжжина марха кхабар Дала тӀедиллина хилла-кх. ТӀаккха вай пайхамар умматан, Делан салам хуьлда цунна, марха кхабар, иза дийнахь дуьнен сирберг яьллачул тӀаьхьа Ӏуьйранна сарахь малх чу буззалца хӀума ца яар, хӀума мала ца малар, зударех ца хьакхавалар. Кхин иштта ду уьш, вай уьш охьадуьйцур ду хӀинца. Уммат, пайхамар уммат, Делан салам хуьлда цунна, тӀехь болчу Ӏеламнехан барт хилла боху, и марха кхабар бусалба дина дакъошлахь, бусалба дина рукнаш, арканашехь цхьа рукн хилар, цхьа меже хилар, рукн бохург меже ю иза. Бусалба дина меженашлахь цхьа меже хиларра Ӏеламнаха барт хилла оцу тӀехь. Марха кхабар бусалба дина меженашлахь цхьа меже ю аьлла. Оцу марха кхабарна инкарло йинчо, я и марха кхабар парз дац бохуш верг, иза бусалба дин тӀе ца оьцуш ву иза, керста ву иза. Нагахь санна бусалба дине веанчул тӀаьхьа цо и марха кхабар тӀехь дац бохуш делахь, иза бусалба динах дӀавирзина муртад ву иза. ХӀунда аьлча и марха кхабар парз хиларра бусалба динехь иза хиъна ду хьуна, бусалба динехь хууш ду, бусалба нахана хууш ду. Муха хаьа иза? Пайхамар бохуш хилча, Делан салам хуьлда цунна, марха кхабар пхеа хӀуманна тӀедоьгӀна ду. Къуръан чохь Дала а бохуш хилча, хӀай иман диллина хилла болу нах, марха кхабар ша тӀедиллина шуна, шул хьалхарчарна тӀедилларе терра, иза бусалба динехь хууш ду и марха кхабар парз хиларра. Марха кхабарна инкарло йинарг иза бусалба динах дӀаваьлла ву. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, шен къамелехь аьлла: «إن في الجنة باب يقال له الريان، يدخل منه الصائمون يوم القيامة، لا يدخل منه أحد غيرهم، يقال: أين الصائمون؟ فيقولون: لا يدخل منه أحد غيرهم، فإذا دخلوا أغلق فلم يدخل منه أحد». Ялсаманин неӀаршлахь цхьа неӀ ю, боху пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, шен цӀе Райян йолуш. Оцу Райян олучу неӀарехула ялсамани чу гӀур бу марха кхобуш болу нах. Керла ламаз хенаш эццехь йогӀу. Эццехь йогӀу керла ламаз хенаш. ХӀокхула, хӀокхула. يدخل منه الصائمون يوم القيامة. Оцу Райян бохуш йолчу неӀарехула ялсамани чу гӀур бу марха кхобуш берш. لا يدخل منه أحد غيرهم. Оцу неӀарехула марха кхабаза верг цхьаъ чу гӀур вац. Марха кхаьбнаш, марха дукха кхаьбнаш, марха кхаба ма-дезара кхаьбнаш, оцу Райян олуш йолчу ялсаман неӀарехула чу гӀур бу. Эр ду: «أين الصائمون؟» Марханаш кхаьбна хилла болу нах мичахь бу аьлла, кхайкхар хир ду. Юха эр ду: оцу неӀарехула цхьа а чу гӀур вац, марха кхаьбнарг бен. Марханаш кхаьббарш оцу ялсамани чу баханчул тӀаьхьа оцу неӀарехула и неӀ дӀакъовлур йолуш ю. ялсаманам егги а дика ю, егги а хаза ю ялсаманам. Делахь Райян бохуш йолу неӀ а марханаш кхаьбна болу нах эцчухула чугӀур бу аьлла, и марха кхабар деза хилар хоуьйтуш. И марха кхабар Дала ша марха кхаьбна волу стагга иза, цуьнан ша сий деш хилар хоуьйтуш, марханаш кхаьбна хилла болу нах хӀокху неӀарехула чугӀур бу. Ялсаман чу муьлхачу неӀарехула чу вахча а дика ду, цу чу вахчахьана. Делахь Райян бохуш йолу неӀ и марха кхабар, мархий бутт де беза хиларе, и марха кхаьбна хилла болу нах Дала шена гергахь уьш сий долуш хилар хоуьйтуш, марха кхаьбна хилла болу нах Райян олуш йолчу ялсамани неӀарехула чугӀур бу аьлла, марха кхабар деза хилар хаийтина пайхамар, Делера салам-маршалла цунна. وقوله صلى الله عليه وسلم: كل عمل ابن آدم يضاعف، الحسنة بعشر أمثالها إلى 700 ضعف. قال الله عز وجل: إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به، يدع شهوته وطعامه من أجلي، للصائم فرحتان، فرحة عند فطره وفرحة عند لقاء ربه، ولخلوف فمه أطيب عند الله من ريح المسك. Пайхамар, Делера салам хуьлда цунна, боху: Адама кӀанта еш йолу Ӏамал егги а сов йоккхуш ю цунна. Адам бераш вай ду. Оцу Адам бераш еш йолу Ӏамал, дика Ӏамал цунна сов йоккхуш ю, вон Ӏамал сов йоккхуш яц. Адамо йина хилла йолу вон Ӏамал. Цо нагахь санна и лааман йина елахь а, я лаамаза йина елахь а, иза цо йинчу Ӏамале хьаьжжина, цо йина Ӏамал, вон йина йолу Ӏамал, цунна цхьа гӀо бен яздеш дац. Вон йина йолу Ӏамал юха, и вон Ӏамал йинчо, ша йинчу Ӏамална дохко а ваьлла, цо Деле шена гечдар дехахь, Дала цунна гечдеш ду. Вон Ӏамал, лаамаза йина йолу Ӏамаллий, шен лаамехь йина йолу Ӏамаллий, цу шинний иза баш-башхалла ю и шиъ. Лаамаза йина йолу Ӏамал Дала цунна атта гечдеш ду, шен лаамехь йина йолу Ӏамал, ша йина йолу Ӏамал вон Ӏамал ю юьйцург. Вон Ӏамал, цо еш йолу вон Ӏамал, ша еш йолу Ӏамал Дела реза воцуш Ӏамал юй хууш цо йина елахь, шен лаамца цо иза йина елахь, Дала цунна гечдийр ду, делахь а иза цхьа Ӏамал бен яцахь а, шен лаамехь йина йолу вон Ӏамал иза йоккха ю. Нахана гучехь йина хилла йолу вон Ӏамаллий, нахана ган а ца гуш, къайлаха йина йолу Ӏамаллий. И цхьа Ӏамал цхьатерра елахь, и Ӏамал, масал далийча, къаьркъа малар я зина дар. И къаьркъа малар, зина дар. Иза къайлаха хиллехьа, иза и гучахь нахана ган а гуш хилла делахь, и малар дуй. Ган а гуш йина йолу вон Ӏамал иза йоккха ю. ТӀаккха шен лаамехь йина йолу вон Ӏамал, иза а йоккха ю шен лаамаза йина йолчу Ӏамал. Иштта адамо еш йолу Ӏамал, дика Ӏамал, хӀинца дика Ӏамал юьйцур ю вай. Дика Ӏамал, адамо йина хилла йолу дика Ӏамал Дала сов йоккхуш ю, дика Ӏамал. الحسنة بعشر أمثالها. Адамо дина хилла долу дика хӀума, Дала цунна и дика сов доккху, 10 дика яздо цунна. بعشر أمثالها. Адамо цхьа дика дина делахьа, цунна 10 дика яздо Дала. 10 дикангара إلى 700 ضعف. 700 дикане кхаччалц дика яздо. Адамо йина хилла йолу дика Ӏамал 10 дикангара 700 дикане кхаччалц дика яздо цунна. ТӀаккха Дала боху, قال الله عز وجل, сийлахь хилла волчу Дала боху: إلا الصوم, марха доцург. فإنه لي وأنا أجزي به. И марха кхабар ша йийр ю цунна дуьхьал. Бекхам дуьхьал дика ша дийр ду цунна, боху Дала. ХӀинца адамо деш долу муьлхха дика 10 дикангара 700 дикане кхаччалц кхин а сов Дала доккхуш ду, марха кхабар, боху Дала. И марха кхабар шена дита, боху Дала. И марха кхаьбболчунна ша бекхам бийр бу. Кхин а, кхин а хӀинца 700 диканал а, кхин а, кхин а эзарнашкахь сов долуш Дала бекхам бийр бу ша, боху. Цунна хӀоккхул ца боху, важа йолу дика Ӏамал Дала 10 дикангара 700 диканна кхаччалц са йоккхуш ю цунна, марха кхабар иза ша бийр бу цунна дуьхьал бекхам, боху Дала. ХӀунда аьлча: «يدع شهوته وطعامه من أجلي». Шен дуьхьа, Дала боху, шен дуьхьа марха кхобуш волчо яа хӀума ца юу цо, мала а ца молу цо, шен дегӀана дезаш долу хӀума оцунах юхаваьлла ву иза, шен дуьхьа, боху Дала. И шен дуьхьа, шен дегӀана дезаш долчу хӀуманах юха а ваьлла, шен дуьхьа яа хӀума ца юуш, шен дуьхьа мала а ца молуш, марха кхобуш волчу стаганна, цо и шен дуьхьа деш хилча, марха кхобуш волчунна ша бийр бу цунна дуьхьал бекхам, боху Дала. ТӀаккха марха кхобуш верг فرحة عند فطره. Марха кхобуш волчун шозза самукъадоккхур ду ша, боху Дала. Цхьа самукъадаккхар дуьнен чохь. И марха цо достучу хенахь эццехь ша цунна самукъадоккхур ду. Марха даьстинчул тӀаьхьа мел самукъадолуш хуьлу, иза Делера ду иза. Оццул хаза самукъадалар Делера ца хилча хуьлийла а дац. Шозза ша самукъадоккхур ду марха кхобуш волчун. Цкъа самукъадаккхар цо марха кхобучу хенахь, марха даьстинчу хенахь, и меттехь ша цунна самукъадоккхур ду. ШолгӀа ша цунна самукъадаккхар عند لقاء ربه, шена дуьхьал кхетачу хенахь, ша и ялсамане а вахийтина, эццехь шолгӀа цунна самукъадаккхар дийр ду ша. Оцу марха кхобуш волчу стеган кийрара, багара хьайолуш йолу хьожа боху من ريح المسك, миск хьожанал а хаза ю. И марха кхабар хьанна тӀехь ду? Хьанна тӀедужуш ду и марха кхабар? وصوم رمضان واجب على كل مسلم. Мархий бутт кхабар массо а бусалба стагана тӀехь важиб ду, массо а бусалба стагана тӀедоьжна ду, парз ду, декхар ду иза мархий бутт кхабар. بالغ, 15-ра ваьлла хилла волу. БалигӀ бохуш дерг, 15-ра ваьлла бохург, 15 шо кхаьчна бохург дац иза. Вай маттахь 15-ра ваьлла бохуш дерг лелийна, иза 15, 15 шо кхаьчча, пхи юккъера барам иза хилла дела, вай 15-ра ваьлларг олу, 15-ра 12 шо кхаьчча, 13 шо кхаьчча, дай 15, 17, 18 шо кхаьчча вала тарлуш ду. И мархий бутт кхабар, берриге а бутт кхабар, 15-ра ваьллачунна тӀехь ду, бусалба а волуш уггар хьалха, шахӀадат далийна. 15-ра ваьлла а волуш, عاقل, шен хьекъалехь а волуш. Шен хьекъалехь бохург хӀун ду, хьекъал чуьра ваьлла а волуш, хьекъал ваьлла а воцуш, хьекъална эшна а воцуш, шен хьекъалехь а волуш волчунна, хьекъал доцучунна, хьекъална эшна волчунна и мархий бутт кхабар тӀехь дац. صحيح, могуш а волуш, могуш, и марха кхаба могуш а волуш. Могуш воцучунна марха кхабар тӀехь дац. Нагахь санна могуш воцуш хилла, и марха кхобучу хенахь, мархий бутт болчу хенахь могуш воцуш хилла, юха иза гӀоле хиллачул тӀаьхьа, тӀаккха юха кхаба дезаш ду цо, нагахь санна цунна гӀоле хуьлуш яцахь, гӀоле а ца хуьлуш, йолу цамгар цунна елахь, тӀаккха а цунна марха кхабар тӀехь дац. مقيم, цӀахь а волчунна, шен цӀахь а волчунна мархий бутт кхабар тӀехь ду. ТӀаккха хӀокхо боху, массо а бусалба стагана и мархий бутт кхабар тӀехь ду, массо а бусалба стагана, 15-ра ваьлла а волуш, шен хьекъалехь а волуш, могуш а волуш, и кхаба, цӀахь а волуш, аьлла, и пхи хӀума далийна-кх, бусалба а волуш, хьекъалехь а волуш, 15-ра ваьлла а волуш, могуш а волуш, цӀахь а волуш волчунна и мархий бутт кхабар тӀехь ду. Зудчунна боху, зудчунна, зударшна хӀора баттахь, кхаа дийнахь, деа дийнахь, пхеа дийнахь, иштта тайп-тайпана хуьлу иза. Зударий ламаз духуш денош догӀу. Оцу хенахьа зударшна ламаз доьхна денош церан делахьа, оцу деношна царна марха кхаба мегаш дац, юха шаьш цӀанделлачул тӀаьхьа и марха юха шолгӀа мархий бутт тӀебалий шайн дисина дилла хилла долу марханаш цара юха кхаба дезаш ду. ХӀора шайн доьхна долчу мархана цхьа кана сахь, цхьа кана иза сахь дала дезаш ду цара. Нагахь санна оцу хенахь оцу зударийн дисина долу ламазаш, уьш и ламазаш цара юха доькхуш дан дезаш дац. Марха юха доькхуш кхаба дезаш ду, марха хӀунда кхобу аьлча, марха кхабар шарахь цхьана баттахь бен хуьлуш дац, оцу цхьана баттахь кхоъ делахь, диъ делахь марха церан доьхча и марха цара оцу хенахь хӀума яа езаш ю, юха шолгӀа мархий бутт тӀебалий и марха дукха кхаба дезаш ду. Ламазаш церан хӀора баттахьа кхаа-деа дийнахь церан ламазаш дан йиш йоцуш хан хилла йолу дела, тӀаккха уьш ламазаш юха дан дезаш дац боху Ӏеламнаха. أما الصبي والمجنون فلا يجب عليهما الصوم. Бер 15-ра далаза дерг ду. Цунна марха кхабар тӀехь дац. والمجنون, хьекъалх эш, хьекъална эшна адам дуй, иза воккха велахь а, и хьекъал эш велахь а, цунна марха кхабар тӀехь дац. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, аьлла дела: رفع القلم عن ثلاثة: عن النائم حتى يستيقظ، وعن الصبي حتى يحتلم، وعن المجنون حتى يعقل. Кхаа адамах къолам хьалайина, кхаа адамо деш долу хӀума дӀаяздеш дац. عن النائم حتى يستيقظ, наб кхетта волу стаг, и самаваллалц цо хӀуъа дахь, цунна хӀуъа хилахь, цуьнан Ӏамал язъеш яц маликаш. ДӀа маликашна дӀаяздеш, вай еш йолу Ӏамал дӀаяздеш маликаш ду. Наб кхетта стаг самаваллалц цо дина хӀума дӀаяздеш дац. Беро дина долу хӀума, бер 15-ра даллалц. حتى يحتلم боху, 15-ра валар боху, иза гӀенаха 15-ра валар хила тарлуш ду иза. ТӀаккха хӀушта самха 15-ра вала тарлуш ду. И 15-ра валлалц беро дина долу хӀума яздеш дац. وعن المجنون حتى يعقل, хьекъалх ваьлла, хьекъалх эша а эша, юха хьекъал меттадогӀуш а хуьлу-кх. Хьекъалх эш, юха шен хьекъал меттадаллалц, цо лелийна долу хӀума дӀаяздеш дац. ТӀаккха Ӏеламнаха боху, бераш, لولي الصبي, бераш нагахь санна, берашна марха, уьш кегий белахь а боху Ӏеламнаха, царна берашна марха кхабар тӀехь дацахь а боху, дас шен доьзална, и бер жима долуш, и марха хӀун ю хаийта, цуьнга мел а кхабийтина а марха кхабийта деза боху, воккха хилчи, 15-ра ваьлчи, цунна и марха кхабар, цунах и волийта. وعن الربيع بنت معوذ قالت: أرسل النبي صلى الله عليه وسلم غداة عاشوراء إلى قرى الأنصار: من أصبح مفطرا فليتم بقية يومه، ومن أصبح صائما فليصم. قالت: فكنا نصوم البعض ونصوم صبياننا ونجعل لهم اللعب من العهن، فإذا بكى أحدهم على الطعام أعطيناه ذلك حتى يكون عند الإفطار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. ТӀаккха новкъа ваьллачунна марха кхабар тӀехь дац. И новкъа ваьлла волу стаг юха цӀа валлалц. Цомгуш стагана марха кхабар тӀехь дац. И цамгарх ша могушалла, шена гӀоле хиллалц, шен могушалла юха яллалц. Цомгуш хиллехь, оцу цомгуш волчу юкъана марха кхабар тӀехь дац цунна, юха ша тохавелча марха кхабар тӀехь ду цунна. Дала Къуръан чохь боху: «فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر». Мархий бутт тӀебеача, шух цхьаъ цомгуш хилахь, я шух цхьаъ цӀахь воцуш, я цӀера вала везаш цхьа гӀуллакх Ӏотталахь, فعدة من أيام أخر, кхечу деношкахь марха кхобур ду цо. Нагахь санна мархий бутт тӀебеана, я тӀебале дуьйна цомгуш хилла, я тӀебале дуьйна цӀера ваьлла, цхьана балхе, цхьана дуьненан рицкъ лохуш цӀахь воцуш хилла, хьанал рицкъ лохуш. Я и мархий бутт тӀебеанчул тӀаьхьа цомгуш хилла, я шен балхах белахь, я дуьненан цхьа рицкъ лаха дуй, аравала везаш, цӀера вала везаш хилла, цӀахь воцучу хенахьа цунна марха кхабар тӀехь дац. Могуш воцучу хенахьа марха кхабар тӀехь дац. Оцу юкъана шен дисина хилла долу марханаш, فعدة من أيام أخر. Иза денош, кхечу денош, иза шен дисина хилла долу марханаш кхечу деношкахьа юхакхобур ду цо. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه, Абу СаӀид ал-Худри бохучо дийцина: كنا نغزو مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. فمنا الصائم ومنا المفطر، فلا يجد الصائم على المفطر ولا المفطر على الصائم. يرون أن من وجد قوة فصام فإن ذلك حسن، ويرون أن من وجد ضعفا فأفطر فإن ذلك حسن. Оцу Абу СаӀид ал-Худри бохучо боху, Дела реза хилла цунна, тхо дара бах цо, пайхамарца, Делан салам хуьлда цунна, цхьана гӀазотехь дара тхо, мархий баттахь. Мархий бутт бара, тхо цхьана гӀазотехь дара новкъахь. Тхох вара бах цо, марха долуш верг вара боху, марха доцуш верг вара бах. Марха долуш волчо марха доцучуьнга, хьан марха хӀунда дац а ца алара, мархий баттахь ду, цӀахь бац уьш, новкъахь бу, гӀазотехь бу уьш. Марха долчо марха доцучуьнга, хьан марха хӀунда дац а ца алара, марха доцучо марха долчуьнга, ахь марха хӀунда кхобу а ца алара, хӀунда аьлча марха кхабар новкъахь волчун марха кхабар тӀехь дац, юхакхобур ду цо аьлла Къуръан аят ду. Делахь аса новкъахьа шайна луучо марха кхобуш хилла, шайна луучо марха достина дохийна а хилла. ТӀаккха Ӏеламнахана, тӀаккха пайхамар асхьабашна а царна хеташ хилла, нагахь санна новкъахь велахьа, и марха шен кхаба, шен иштта ницкъ белахь, шен могушалла а елахь, шен марха лоцучу хенахь, марха достучу хенахь, шеца шена кхача а белахьа, и марха кхабарх а Къуръан чохь Дала ца кхаьбча а мегаш ду бохуш хилча, иза оцара марха кхабар хӀума а дац аьлла кхобуш хилла цара, мегаш ду олий, шен хенан охьахиъна марха даста, новкъахь халонаш хуьлу, оцу и халонаш марха делахь шега лалур йолуш хетча, марха кхобуш хилла, хӀан-хӀа, некъ хала бу оцу новкъахьа, шен хенан марха даста меттиг а яц, марха лаца меттиг а яц, некъ хала а бу, аьлла, и хеташ волчо марха достуш а хилла. ТӀаккха новкъахь волчо шена лаахьа марха кхаба, шена лаахьа марха дохо йиш ю. ТӀаккха, فأما الحائض والنفساء فلا يجوز منهما الصوم، لأن الطهارة من الحيض والنفاس شرط لصحة الصوم. Марха ламаз доьхна хилла болу зударий, я дуьнен чу шайн иштта бер дуьнен чу даьллачул тӀаьхьа, и зуда ламазан цӀена йоцуша мелла а хан йолу, мелла а денош довлу цигахь дуй, и денош шина кӀирнера кӀирнера, 40 дене кхаччалца иза тайп-тайпана ду зударшна. Царна оцу хенахьа марха кхабар тӀехь дац, хӀунда аьлча марха кхобуш верг шен дегӀехь цӀена хила везаш ву, ах и ламаз доьхна йолу зудий, бер дуьнен чу даьллачул тӀаьхьа йолу оцу зударшна, уьш ламазан цӀена бац уьш, тӀаккха царна марха кхабар тӀехь дац. قالت: كان يصيبنا ذلك فنؤمر بقضاء الصوم ولا نؤمر بقضاء الصلاة. ТӀаккха пайхамар асхьабашлахь, церан зударша аьлла, тхоьга омра дора, марха тхайн эца юкъана ламаз доьхначу хенахь шаьш ца кхобуш дисина дохийна хилла долу марханаш, уьш ша юха кхаба аьлла тхоьга омра дора боху, тхоьга омра ца дора боху, эца юкъана тхан дисина хилла долу ламазаш ша юха де аьлла омра ца дора. Дала Къуръан чохь боху: «وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين». ТӀаккха хӀара аят кхечу аято мансух дина ду аьлла цхьаболчу Ӏеламнаха, хӀан-хӀа, Ибн Ӏаббас бохучо боху, и аят мансух дина дац. Марха кхаба йиш йолуш, и кхаба а ца кхобуш, и дохийна хилла болчара мискачу стагана яа хӀума лойла, боху Дала Къуръан чохь. И аят кхечу аято, вай хӀинца хьалха дӀадеш хилла долчу аято, мархий батте ваьллачо марха кхобийла аьлла, оцу аято мансух дина ду боху хӀара аят. ХӀан-хӀа, боху Ибн Ӏаббас бохучо, Дела реза хила цу шинна, Ӏабдуллах ву иза Ибн Ӏаббас, цо боху: «ليست منسوخة، هو الشيخ الكبير والمرأة الكبيرة لا يستطيعان أن يصوما فيطعمان مكان كل يوم مسكينا», боху цо. ХӀан-хӀа, и хӀокху шинна хьокъехь мансух дац и боху. ХӀара шиъ мила ву? Къанвелла стаггий, къанъелла зудий. Къанвелла стагга, къанъелла зудий, и марха кхаба ца луш хилла волу къанвелла стаггий, и марха кхаба ца луш хилла йолу къанъелла зудий, цу шиммий боху, шаьш шиммий хӀора дохийна долчу, хӀора ца кхаьбна долчу мархин тӀера цхьана мискачу стагана яа хӀума лур ю цо, цу шиммий, хӀора мархин тӀера, 30 марха уьш делахь, 30 мискачу стагана яа хӀума лур ю цу шиммий, цхьамма, хӀораммий шаьш шинний тӀера. Стаг нагахь санна къанвеллачу стага марха кхобуш дацахь, къанваларна шен кхаба а ца луш. Цо ша ца кхаьбна долчу марханаш тӀера, хӀора мархин тӀера мискачу стагана яа хӀума лур ю цо. Къанъеллачу зудчо ша дохийна ца кхаьбна хилла долчу марханаш тӀера, хӀора мархин тӀера 30 мискачу стагана, хӀора мархин тӀера цхьацца мискачу стагана, мархий батта тӀера 30 мискачу стагана яа хӀума лур ю цо. فالشيخ الكبير والمرأة الكبيرة وكذلك المريض الذي لا يرجى برؤه. Иштта ву хьуна боху воккха стаг, воккха, йоккха хилла йолу зуда. Царех тера ву хьуна жима стаг велахь я жима зуда елахь, цомгуш елахь иза. Нагахь санна шен цамгарца, хӀара цамгар ву, волий хир йолуш цамгар яц иза. Иза марха, оцу цамгарца марха кхабалуш боцуш уьш. لا يرجى برؤه боху, цамгар йолуш, оцу цамгарх и дӀаер йолуш цамгар яц иза. ТӀаккха и цамгар дӀа ца йолуш, и адам дуьнен чуьра дӀадер долуш, иштта и цамгар елахь, уьш оццул тӀаьхьа, уьш мел дукха дуьнен чохь баха, и цамгар дӀа а ца йолуш. Цунна а марха кхабар тӀехь дац, но ша ца кхаьбна долчу мархана тӀера хӀора мархана сахь лур ду цо. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: إذا خافت الحامل على نفسها والمرضع على ولدها في رمضان يفطران ويطعمان مكان كل يوم مسكينا ولا يقضيان صوما. Ибн Ӏаббас боху, Дела реза хила цунна, нагахь санна доьзалхочух йолу зуда я бер дакхош йолу зуда, ша и бер дакхийча, шена и бер, ша марха кхаьбча, и беран шена зе хиларна кхоьруш и елахь, я бер кийрахь долуш, бер доьзалхочух йолу зуда, ша марха кхаьбча, оцу беран зе хиларна кхоьрун белахь, оцу шимма зудчо, бер дакхош йолчу зудчо, тӀаккха бер кийрахь долчу зудчо марха кхобур дац, боху Ибн Ӏаббас, Дела реза хила цу шинна. ТӀаккха хӀораммо ша кхаьбна долчу, дисина долчу шайн мархех сахь мискачу стагана даа лур ду цо. وعن نافع قال: كانت بنت لابن عمر تحت رجل من قريش وكانت حاملا، فأصابها عطش في رمضان، فأمرها ابن عمر أن تفطر وتطعم عن كل يوم مسكينا. Оцу тӀедогӀуш ду хӀара а. НафиӀ бохучо дийцина, Дела реза хуьлда цунна. Ибн Ӏумар йоӀ, Дела реза хуьлда цунна, хилла доьзалхочух. Мархий баттахь марха кхобуш хилла цо, цуьнга омра дира цо, хьан доьзал кийрахь долчу беранна, цунах, тӀаккха дика хир дац, ахь марха дохаде аьлла, цуьнга марха дохадайтара, тӀаккха хӀора дохийначу мархех цунна миска стагана яа ло аьлла тӀе а дожийра цунна. Марха кхабарра цуьнан ши меже ю. Хьалхара меже ан-нияту, ният дар. «Иннамал аъмалу биннияти», Ӏамал яр нияте хьаьжжина ду аьлла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Ӏамал яр ният дарх доьзна ду. Хьан ният дацахь, ахь йина йолу Ӏамал яц. Дала Къуръан чохь а боху: «Ва ма умиру илла лияъбудуллаха мухлисина лахуд-дин». Оцу нахе омра ца дина Дала, Далла шайн дин цӀанде аьлла бен. Дин цӀандар цӀена Делан дуьхьа де аьлла. Ша деш йолу Ӏамал, ша еш хилла йолу дика Ӏамал цӀена Делан дуьхьа е иза аьлла бен омра ца дина цаьрга. ТӀаккха и ният дарра, хьалхара меже иза хилчи, хьалхара рукн иза хилчи мархий, и ният маца дан дезаш ду, и ният буьйсанна дан дезаш ду, и ният даг чуьра хила дезаш ду. Марха кхаба ният ду аьлла даг чохь хила деза. И марха Дала парз дина тӀедиллина ду, бусулба стаг кхаба дезаш ду иза. И марха кхабар бусулба дин тӀедоьгӀна долчу пхеа хӀуманах цхьа хӀума ду, бусулба дин пхеа меженах цхьа меже ю и марха кхабар. И марха кхабар бусулба стаг кхаба дезаш ду, и кхаба дезаш Дала и тӀедиллина долу дела, ас и кхана кхобур ду аьлла, тховса ният дан дезаш ду. Тховса бохург хӀун ду, кхана Ӏуьйре и марха кхаба хан тӀе кхачале буьйсанна дан дезаш ду и ният. И ният маттаца дӀаалар, ас ният ди парз марха кхаба кхана Делан дуьхьа бахар маттаца дӀаалар и оьшуш а дац, хӀунда аьлча даг чуьра и ният хилчи тоьуш ду маттаца дӀа ца аьлчи. Ман лам, пайхамар аьлла, Делан салам хуьлда цунна: «Ман лам яжмаӀ ас-сияма къаблал фаджри, фала сияма лаху». Ӏуьйра хан хилли и ният, цуьнан марха кхабар ният ца хиллехьа, цуьнан марха дац аьлла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. И ният Ӏуьйра хан хилли дан дезаш ду. ШолгӀа хилла йолу меже хӀун ю аьлчи, яа ца яар ду. ТӀаккха хи ца малар ду Ӏуьйра хенера малх чу буззалц. Дала Къуръан чохь боху: «Ва кулу вашрабу, хьатта ятабайяна лакумул хайтул абязу минал хайтил асвади минал фаджри, сумма атимму сияма илал лайл». Аша яа боху, яа а яа, мала а мала, шайна кӀай тай билгал хиллалц Ӏаьржа тайнах. ТӀаккха и Ӏаьржа тай кӀай тайнах шайна билгал хилчи, тӀаккха марха дӀакхаба цигара дуьйна. КӀай тай, Ӏаьржа тай бохург, иза цхьа а кӀай тай, Ӏаьржа тай уллу-уллу диллина бохург дац иза, Ӏуьйра хенахьа син билгало ялар олуш, цхьа хӀума ду-кх Ӏуьйра хенахь син билгало йолуш, билгало ялар. И ду иза кӀай тай, Ӏаьржа тайнах къастар боху. И син билгало яллалц а хӀума яа а, хӀума мала а мегаш ду, цул тӀаьхьа хӀума яа а ца мега, марха кхобуш волчо хӀума мала а ца мега. Цул тӀаьхьа дуьйна марха бу. Ткъа вицвелла хӀума йиъна елахь, пайхамар аьлла, Делан салам хуьлда цунна: «Ман насия ва хӀува саимун фа акала ау шараба, фальютим савмаху, фа иннама атӀамаху Аллаху ва сакъаху». Марха долчу хенахь, марха кхобуш волчо вицвелла хӀума йиънехь, я вицвелла хӀума еллехь, хӀума меллехь цо, цо шен марха дӀакхобийла аьлла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. ХӀунда аьлча Дала малийна цунна, Дала даа а дина цунна. Шен лаамаза а доцуш, Ӏеттаварх а марха духуш дац, шен лааман Ӏеттийча марха духуш ду. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, дийцина аьлла, Абу ХӀурайрата дийцира, Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, قال: بينما نحن جلوس عند النبي صلى الله عليه وسلم إذ جاءه رجل فقال: يا رسول الله، هلكت. قال مالك: ما لك؟ قال: وقعت على امرأتي وأنا صائم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وهل تجد رقبة تعتقها؟ قال: لا. قال: فهل تستطيع أن تصوم شهرين متتابعين؟ قال: لا. قال: فهل تجد إطعام 60 مسكينا؟ قال: لا. فمكث النبي صلى الله عليه وسلم، فبينما نحن على ذلك أتى النبي بعرق فيه تمر والعرق المكتل. قال: أين السائل؟ قال: أنا. قال: خذ هذا فتصدق به. فقال الرجل: على أفقر مني يا رسول الله، فوالله ما بين لابتيها، يريد الحرتين، أهل بيت أفقر من أهل بيتي. فضحك النبي صلى الله عليه وسلم حتى بدت أنيابه، ثم قال: أطعمه أهلك. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, волчохь хойшина Ӏаш дара шаьш боху Абу ХӀурайрат, Дела реза хуьлда цунна. Цхьа стаг веара, цо элира: «ХӀай Делан элча, ша хӀаллакьхилла-кх», – аьлла, мархи баттахь. «ХӀаллакьхилла-кх ша», – аьлла, чӀогӀа воьхна веара иза. Пайхамар хаьттира цуьнга, Делан салам хуьлда цунна: «ХӀун хилла хьуна, хӀун ду?» Марха а долуш, ша иштта шен зудчуьнца гӀуллакх деана шен, марха а долуш. ТӀаккха Делан элчано хаьттира цуьнга: «Хьалхавита хьайн долахь лай волуш вуй хьо?» – аьлла, лай хьалхавита. «Шен долахь шен хьалхавита лай вац шен», – элира цо. ТӀаккха хаьттира пайхамар цуьнга, Делан салам хуьлда цунна: «Юкъа цхьа де а ца долуьйтуш, тӀетта нисса шина баттахь, цхьа де юкъа а ца долуьйтуш, нисса шина баттахь марха кхаба ницкъ кхочур буй хьан?» – аьлла, хаьттира цуьнга пайхамар. «Нисса шина баттахь юкъа де а ца долуьйтуш, марха кхаба ницкъ кхочур бац шен», – элира цо. Юха хаьттира пайхамар цуьнга, Делан салам хуьлда цунна: «60 миска стагана яа хӀума яла ницкъ кхочур буй хьан?» – аьлла. «60 миска стагана яа хӀума яла ницкъ кхочур бац шен», – элира цо. ТӀаккха пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, сецца ладоьгӀуш Ӏаш вара, тӀаккха цуьнга ладоьгӀуш асхьабаш бара, иштта Ӏаш хан елира боху. Хан яьлча, цхьа стаг веара, хурманаш сагӀина яхьаш. ТӀаккха пайхамар хаьттира, Делан салам хуьлда цунна: «Мичахь ву и стаг, ша марха доьхна шен бохуш ву, мичахь ву?» – аьлла. ТӀаккха «Ша ву», – элира. «ХӀара хурманаш ю хьуна, миска стагана и хурманаш сагӀина дӀало», – элира цуьнга. Миска стагана, къен стагана, къечу нахана и хурманаш сагӀина дӀало, тӀаккха ахь динчунна Дала гечдеш ду хьуна аьлла. ТӀаккха оцу стага элира: «Шел а, шен доьзалал а къен миска нах бац-кх хӀинца, шена ца хаьа хӀокху меттехь, шен доьзалал миска нах кхузахь кхин бац-кх», – элира. ТӀаккха пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, велавелира: «Хьайн доьзална дӀало тӀаккха и сагӀина», – аьлла. ТӀаккха шен доьзална дӀаелла, оцунах чӀогӀа ша динчунна марха а долуш, зудчуьнца гӀуллакх дар, оццул а къа лерина ду, стаг до цу хенахь, лайш болчу хенахь лай хьалхавита аьлла цуьнга, шен велахь лай вацахь, тӀетта шина баттахь марханаш кхаба аьлла цуьнга пайхамара. ТӀаккха марханаш кхаба ницкъ бацахь, 60 стагана миска стаг вузаве аьлла. Иза а ницкъ бацахь, тӀаккха цуьнан дан хӀума ца хилча, тӀаккха и хурманаш еана йолу дӀа а елла, мискачу нахана сагӀина ло аьлла, тӀаккха шел миска стаг ван а вац хӀокху меттехь аьлла. Иштта марха кхабар а и зудчунна улле вахар чӀогӀа хьарам деш ду, марха делахь а, марха цуьнан дацахь а мархий баттахь. Пайхамара аьлла, Делан салам хуьлда цунна: «تسحروا فإن في السحور بركة». Ӏуьйкъа хенахь, Ӏуьйранна хьалагӀовттий, Ӏуьйкъана хьалагӀовттий хӀума кхаллаш, аьлла пайхамара, Делан салам хуьлда цунна. Оцу Ӏуьйкъа хенехь беркат ду шуна, аьлла. Пайхамар асхьаб аьлла, пайхамар элира аьлла, Делан салам хуьлда цунна, عن أنس عن زيد بن ثابت رضي الله عنه قال: تسحرنا مع النبي صلى الله عليه وسلم، ثم قام إلى الصلاة، قلت: كم كان بين الأذان والسحور؟ قال: قدر 50 آية. Ӏуьйкъа хенахь хӀума йиира шаьш, юха ламазан молла кхайкхара, юха ламазан молла кхайкхарний, оцунна мел хан яра юккъехь аьлча, 50 аят дешашал барам бара аьлла. Иштта Ӏуьйкъана хьалагӀаьттина хӀума кхаллар иза чӀогӀа деза лерина. Мархий бутт тӀебогӀучу хенахь. فعن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا كان أول ليلة من رمضان صفدت الشياطين ومردت الجن وغلقت أبواب النار فلم يفتح منها باب، وفتحت أبواب الجنة فلم يغلق منها باب، ونادى مناد: يا باغي الخير أقبل، ويا باغي الشر أقصر، ولله عتقاء من النار، وذلك في كل ليلة. Абу ХӀурайрата дийцина, пайхамар элира аьлла, Делан салам хуьлда цунна, пайхамар элира: марха лоцучу буьйсанна, уггар хьалхарчу буьйсанна, марха лоцучу буьйсанна шайтӀанаш дӀадоьхкуш ду, тӀаккха Ӏуьллу цхьа чӀогӀа цхьа, тӀаккха чӀогӀа зуламе дойла хилла долу жинаш а дӀадоьхкуш ду аьлла элира пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Даккхий хилла долу жинаш а дӀадоьхкуш ду, тӀаккха шайтӀанаш а дӀадоьхкуш ду аьлла. Жоьжахатин неӀарш дӀакъовлуш ю мархий баттахь. Оцу жоьжахатин неӀарех цхьа а неӀ хьайиллина хуьлуш яц мархий баттахь. Ялсаманин неӀарш хьайоьллуш ю мархий баттахь. Оцу ялсаманин неӀаршлахь цхьа а неӀ мархий баттахь дӀакъевлина хуьлуш яц. Оцу мархий баттахь кхойкху: «يا باغي الخير أقبل», хӀай дика лоьхуш верг, диканна тӀе верза хьо, олий, кхайкху хӀора буьйсанна. ХӀай дика лоьхуш верг, диканна тӀе верза хьо, дика дан хан ю хьуна, дика де ахь, хӀинца мархий бутт тӀебеана хьуна, дика лоьхуш верг, диканаш де ахь, олий, диканаш лоьхуш волчуьнга кхойкху. «ويا باغي الشر أقصر», хӀай гӀо лоьхуш верг, гӀо дан гӀерташ верг, гӀо ца деш, юхавалалахь, гӀо ма делахь, олий, цуьнга а олу. Далла хӀора буьйсанна оцу жоьжахатех хьалха буьтуш Дала нах бу. Мархий бутт тӀебеача, стигалан неӀарш хьайоьллу, жоьжахатин неӀарш а дӀакъовлу, шайтӀанаш а дӀадихкина хуьлу аьлла, иза иштта аьлла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Дала Къуръан чохь боху: «يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون». ХӀай иман диллина хилла болу нах, марха кхабар Дала тӀедиллина шуна, шуна хьалхарчарна марха кхабар Дала тӀедилларе терра, и марха кхабар Дала шуна тӀе хӀунда диллина? И марха кхаьбча шу хир а долуш Делах кхоьруш. Делах кхоьруш хилийтархьама марха кхабар Дала тӀедиллина. Оцу мархий баттахь ю Лайлатул-Къадри буьйса. Дала Къуръан чохь боху: «إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر». И Къуръан оха доссийна дуьненан тӀерачу стигала мархий баттахь доссийна оха. И Дуьненан тӀерачу стигала мархий баттахь доссийна, мархий баттахь Лайла-Къадри буьйсана а доссийна. И Лайла-Къадри буьйса, хӀун буьйса ю и Лайла-Къадри буьйса? И Лайла-Къадри буьйса еза ю хьуна 1000 батталла, оцу Лайла-Къадри буьйсана йина йолу Ӏамалла, 1000 баттахь йинчу Ӏамаллалла еза ю хьуна. Оцу Лайла-Къадри буьйсана маликаш дуьссу хьуна, Жабраил-малик дуссу хьуна дуьнен тӀе. Хьан Делан пурбанца дуссуш ду иза, оцу маликаша оцу буьйсанна шайна дуьхьал кхеттачаьрга саламаш луш а хуьлу хьуна. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. И мархий бутт шена чохь Къуръан доссийна хилла болу мархий бутт, иза нахана нийсо ю хьуна, бакъонний, харцонний юкъакъастош бу хьуна и мархий бутт аьлла, иштта и мархий бутт безалеран бутт бу, и мархий бутт вайна хӀинца герга бу. Юха пӀераскан дийнахь марха хила а мега, юха пӀераскан дийнахь ца хилахь а, юха тӀедогӀуш долчу шоьтан дийнахь марха хир ду. Нагахь санна хӀинца тӀейогӀучу пӀераскан буьйсанна бутт хьакхетта гахь, марха лоцур ду пӀераскан дийнахь. Оцу пӀераскан буьйсанна бутт хьакхетта ца гахь, тӀаккха шоьтан дийнахь марха хир ду. Пайхамара аьлла, Делан салам хуьлда цунна, шайна и бутт хьакхетта гича марха лацалаш, и бутт хьакхетта гича марха даста а дасталаш аьлла дела, нагахь санна пӀераскан буьйсанна иза гахь, марха лоцур ду пӀераскан дийнахь. Цундела юха пӀераскан де марха хила а, ца хила а мегаш долу дела, тахана оцу мархий баттах лаьцна тахана хьехам цундела бина вай. Дала и мархий бутт а кхаба ма-беззара кхаба оцу мархий баттахь, вайна Дала гечдеш, вайх Дала къинхетам беш, вай Дала дехначун доӀина жоп луш и мархий бутт кхабар лойла вайна. أقول قولي هذا وأستغفر الله. السلام عليكم ورحمة الله.